Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndinu yani Ambuye. Lero tikuchita chaka cha kutembenuka mtima kwa Paulo. Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi lachinayi pa 25 January chaka cha 2024. Monga ndanenera, mpingo watipatsa danga loti tisinkhe za kutembenuka mtima kwa Paulo. Mawu athu oyamba achokera m'buku la ntchito za atumwi mutu wa 22 ndime ya 3 kulekeza 16. Saulo ukundiziziranji? Ine ndidafunsa kuti ndinu yani Ambuye? Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Silvia Nkhonjera kuchokera ku St. Stephen Parish, Kasanta, mu Diocese ya Karonga. Ndipo salimo yathu, salimo 117, Yesu akutituma kuti pitani ku dziko lonse lapansi, kalalikireni anthu mthenga wabwino. N'chifukwa yake tizitamanda chauta anthu a mitundu yonse, tizimlemekeza kwambiri. Mawu athu amuthenga wabwino ndi monga adalembera Marko oyera mutu wa 16 ndime ya 15 kulekeza 18. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi, ECM. Tiyeni abale ndi alongo tisinkhe limodzi. Mawu oyamba. Mawu ochokera mu buku la machitidwe a atumwi. Ine ndine Myuda wobadwira ku Tarsisi wa ku Kiliya, koma ndaleredwa mzinda muno. Ndinaphunzitsidwa mwa satane kusunga malamulo a makolo athu ndi Gamaliyela, ndipo ndinali wozipereka pa za Mulungu monga mmene inu mulili lero. Ine ndinkazunza anthu osatira njirayi mpaka kuwapha. Ndinkagwira amuna ndi amayi ndikuwayika mndende. Mkulu wa asembe ndiponso akulu a Ayuda angathe kundichitira umboni. Iwowa anandipasa makalata opita nawo kwa abale awo ku Damaseke. Ndipo napita kumeneko kuti ndikawagwire anthu amenewa ndikubwera nawo ku Yerusalemu kuti azalangidwe. Nthawi ya masana nditayandikira ku Damaseke, mwazizizi kuwala kwakukulu kunachokera kumwamba kunandizungulira. Ndinagwa pansi ndipo ndinamva mawu akuti, Saulo, Saulo, ukundizozeranji? Ine nafunsa kuti, ndinu ndani Ambuye? Iye anayankha kuti, ndine Yesu wa ku Nazareti, amene iwe ukumuzunza. Anzanga apaulendo anaona kuwalako, koma sanamve mawu a iye amene anayankhula naye. Ine ndinafunsa kuti, kodi ndichite chiyani Ambuye? Ambuye anati, imirira ndipo pita ku Damaseke. Kumeneko azakuuza zonse zimene ukuyenera kuchita. Anzanga anandigwira dzanja kupita nane ku Damaseke. Popeza kuwala kuja kunandichititsa khungu. Munthu wina dzina lake Ananiya anabwera kuzandiona. Iye anali munthu woopa Mulungu ndi wosunga malamulo. Ayuda wonse okhala kumeneko amamupasa ulemu waukulu. Iye anayimirira pafupi nane nati, m'bale Saulo, penyanso. Ndipo nthawi yomweyo ndinapenya ndikumuona iyeyo. Ndipo iye anati, Mulungu wa makolo athu wakusankha iwe kuti udziwe chifuniro chake, kuona wolungama ndi kumva mawu ochokera pakamwa pake.
iwe uzakhala mboni yake kwa anthu onse pa zimene waziona ndi kuzimva. Ndipo tsopano ukudikira chiyani? Dzuka ndi kutama dzina la Ambuye mopempha. Ubatizidwe ndi kuchosa machimo ako. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a Uthenga Wabwino monga adalembera Marko oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu adati, pitani ku dziko lonse lapansi, kalalikireni anthu Uthenga Wabwino. Amene akakhulupirire ndi kubatizidwa adzapulumuka, koma amene sakhulupirira adzaweruzidwa kuti ngolakwa. Okhulupirira azidzachita zozizwitsa izi: azidzatulutsa mizimu yoyipa potchula dzina langa, azidzalankhula ziyankhulo zachilendo, ndipo akagwira njoka kapena kumwa chakumwa chotha kuwapha sadzapweteka. Akasanjika manja pa anthu odwala, anthuwo azidzachira. Uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Saulo, Saulo iwe, ukundizunziranji? Ndinu yani Ambuye? Mawu awa akumba mkota chaka chathu chimene tikupanga tsiku la lero, kutembenuka mtima kwa Paulo. Paulo anali ndani? Ndipo posinkhasinkha za moyo wake, umene kwa ine ndi moyo wanga omwe, ndi moyo wanu omwe, ndi moyo wathu omwe, ndimafuna tipatse mutu nkhani yake, tipatse fimu, tiumbe mkota kuti pamene tikusinkhasinkha za kutembenuka mtima kwa Paulo, tinene kuti chani? Ndelero ndikunena kuti your horse has no problem, send it to other missions. Bulu wanuyo alibe vuto, mutumeni ku ntchito zina. Paulo anabadwira mdziko limene makono titonena kuti kuteke, chifukwa anali ochokera kwa makolo ochokera ku Tarsus, modern day Turkey, ndipo anali wa mtundu wa Benjamin. Pa mitundu ya Israeli yaja iye amachokera ku mtundu wa Benjamin, kwa Benje. Ndipo pa tsiku lake la chinambala 8 atabadwa, Paulo analandira mdulidwe. He was circumcised and received the name Saul. Iyeyo ndithu anaphunzitsidwa bwino malamulo. Anthawi imeneyoyo pansi pa mphunzitsi wamkulu otchuka nthawi imeneyo otchulidwa kuti Gamalieli, ndiyemweyo uja adawalangiza Ayuda amene amachitira chipongwe a Khristu ndosiyanasiyana kuti asiyeni ngati nzochokera kwa Mulungu zipitirira. Ndipo kenaka Paulo adayamba kuzunza mpingo. Mukumbukira kuti nthawi imene Stefano mmalitiro oyamba wa Chikhristu anali kuphedwa, ndi mnyamata ameneyo amene akuti amasunga zovala nkumachitira umboni kuzunzidwa kuphedwa kwa Stefano. Ndi mkwiyo wake ofuna kuthana ndi Chikhristu. Kodi abale, Chikhristu nkuthana nacho? Hayi, umboni wake ndi umenewo. Ndi mkwiyo wake ofuna kuthana ndi Chikhristu, adakatenga kalata nkuti ndalondola konko ndikapwetekera konko. Nde pa ulendo wake opita ku Damaseko anakumana ndi Ambuye Yesu. Monga tamvera m'maoyamba amene akumfunsa kuti ukundizunziranji ine, tibwera kumeneko. Choncho ndi mawu amenewa ndikukumana kumeneko ndi Ambuye Yesu, iye ozunza mpingo adasanduka okonda mpingo, olalika Uthenga Wabwino. The persecutor of the church became the greatest preacher. Kuchokera kukutembenuka mtima kwake pali maphunziro asanu amene inu ndine ndimafuna tisinkhe. Ndi maphunziro amene timakonda kubwereza chifukwa ine amandigwira mtima, monga ndikukhulupirira inunso akugwirani mtima. Poyambirira akutionetsa kuti Ambuye Yesu ali mwa aliyense. Christ is in all and Christ is in everybody. Little did Paul knew that he was persecuting Christ in persecuting ordinary Christians. Why do you persecute me? Ukundizunziranji? Ambuyenso amapezeka mawina aliyense. Jesus identifies himself with the suffering. Paulo sankadziwa zimenezo ayi. Ankangona kuti akuzunza munthu wina aliyense. Ambuyesu ali mwa odwala. Ambuyesu ali mwa osauka. Ambuyesu ali mwa olemera. Ambuyesu ali mwa osponderezedwa.
Ambuye Yesu ali mwaolira, Ambuye Yesu ali mwaokondwa, mwawina aliyense Ambuye Yesu amapezeka. Adayimba kanda akwaya yanji amanena kuti mpingo ndife tonse, mpingo wakatolika, pamene akukuzunza iwe mpingo, udziwe mpingo ukuzunzika wakatolika. As you persecute your wife, your child, your priest, your Christians, everybody amene tikumzunzayo tidziwe kuti tikuzunza Yesu Khristu mwini. Chachiwiri chimene akutiphunzitsa ndanena kuti we have 5 lessons to meditate upon. Tilolere kulandira khungu. Paulo akuzunza mpingo, adalandira khungu pa njira ya ku Damaseko. He was stricken with blindness. So ine ndikunena kuti it's okay tikalandira chilema kuchokera kwa Ambuye, as long as chilema chathu chisachokere kwa Satana. It's okay kulandira chilema kuchokera kwa Ambuye, chifukwa chilema chimenecho chitithandiza kuti tikumane ndi Ambuye. The goodness is Ambuye samatifunsa kuti tabwera bwanji pamaso pake. As long as tapezeka pamalo pake amatilandira. Sioyamba Paulo kulandira chilema. Naamani nkulemera kwake, mu udindo wake, nkutchuka kwake, adalandira chilema chakhate. Khate limenelo linamthandiza kuti akumane ndi Ambuye Yesu. Zakeyo ndi anali wamfupi, okhometsa msonkho, wachuma, olemera. Koma nkuchepekedwa kwake zidamthandiza kuti akumane ndi Ambuye Yesu. Ana a Zebedeyo anali nalo khate lawo, anali nawo blindness yawo. Ambuye Yesu adapatsa amapsa mtima pafupi. Ambuye bwanji mutilole titumize moto onyekeza tapsereza anthu amene anatalalikira Father Kaliwamba wiki iyo. Ndipo analisonga ndika mtima kufuna kuphangira zinthu. Abwanji tikakhale wina kudzanja lamanja, wina kudzanja lamanzere. Kudzera mu kufoka kwawo kwa Ambuye Yesu adathandiza kuti amuzindikire iye. Whatever the case, whatever your blindness may be, use it to meet the Lord. Muli ndi khate lanji, muli ndi khungu lanji, muli ndi futo lanji, Paulo anampatsa chilema chimene chamthandiza kukumana ndi Ambuye. Be positive in whatever you meet in life, as long as that will usher you to meet Jesus. Number 3 is the title imene ndanena. Bulu wanu alibe vuto mtumeni ntchito ina. Paulo adakwera pa bulu ndithu nkumapita kuti ndikazunza Khristu. Bambo makanda amati kunyapa, kuchaya, kugwetsa. Koma ali pa njira adayamba ndi bulu kutembenuka. Amatizangana ku Dasbom. Ulendo udavuta kuti upitirire. Bulu yemweyo adatembenuka naye. Ulendo alikakumanene ndi mkulu wina dzina lake Anania, kumene kwakakuphunzitsani, kumene kwakakubatizani. Ndi bulu yemweyo amene amapitira ku mission yolakwika. Ambuye Yesu anamtembenuza bulu ameneyo kuti akakumane naye tsopano mu ubatizo wake, kuti akakumane naye tsopano nkuona kwake, kuti akakumane naye tsopano nkuyambaso kwa tsopano. The same horse that saved Paul in persecuting the church took him to Ananias. Your horse has no problem. Send it to other missions. With your tongue, you can slander or encourage. With your tongue, you can bless or curse, destroy or build. It's a matter of changing life goals. Akazi anu alibe vuto, yambani kwaona mwanjira ina. Musayang'ane mutayang'ana ku Damaseko, mwayang'ana molakwika. Akazi anu ondooneka bwino. Asinthireni njira, asinthireni mafuta, asinthireni zakudya, asinthireni treatment mmapatsayo, asinthireni maonekedwe. Muona kuti muyamba kuona moze. Mwana wanu yalibe vuto, mudamulowetsa njira yolakwika ya ku Damaseko, musinthireni njira. Ansembe anu alibe vuto, asinthireni njira. Akristo athu alibe vuto, asinthireni njira. Kodi tingatheso kunena kuti andale athu alibe vuto? Vuto ndifeyo timasekerera zopusa. Tiye tisinthe njira. Timombera mmanja tikulowera ku Damaseko. Zinthu zoyenera kudzudzula. Timanyadira zinthu zoyenera kukana. Timalandira zinthu zoyenera kukana. Timapanga praise zinthu zoyenera kudzudzula. Titha kutero andale athu alibe vuto. Vuto ndife tidayang'ana ku Damaseko. Ambuye Yesu lero akuti tiyambe kuonanso zinthu ndi maso atsopano. Everything chimene adachilenga adanena kuti chili bwino ndipo adachidalitsa. It's how we use the things. Chifake Paul banda uja adanena kuti nthawi zina timalephera kugwiritsa ntchito zinthuzo
ndipo izo zimaoneka ngati zoyipa. Ndi mkatikati mwa nyimbo amanena kuti anthu achiwerewere amapita ku dansi ndi zolinga zoyipa, ena ku dansi komweko amakadalitsika ndi uthenga wabwino. Titembenuke, tisangane ku Damasiko. Vuto sizimida zimene tikugwiritsa ntchito, vuto ndi mtima wathu. Number 4, tikuona kuti Jesus did not immediately commission Paul to preach. Rather, he sent him to Ananias to heal and to be baptized. I trust concisely that many of us rushed to service before we are completely healed. Paulo atakumana ndi Ambuye Yesu panjira paja, khungu lake labwera. Ambuye Yesu sanangatha kungomuonetsa nkumuwuza kuti tsopano kanditumikire. Choyambirira anafuna achire kaye, anafuna aphunzire kaye, anafuna adekhe kaye. Sakutiuza kuti anakhalako nthawi yayitali bwanji. We can always speculate. We can always find out. We can always research. Koma chachidziwikire nchonena kuti sana mtume instantly. Ambiri timafuna kugwira ntchito ya Ambuye tisanatembenuke mtima. Kutembenuka mtima sinkhani yongonena kuti today I have received you Jesus to be my Lord and Savior. Therefore, ndikuyenera zinthu zina makhalidwe ena ndiyambe kusintha. Ndikuyenera ndisasekaye anzanga ena. Inali nthawi yonkozekeretsa Paul for the mission. Mwasasakale anzizano, mwatayakale mabotolo, mwasiyakale mayankhulidwe ena, mwasiyakale mavalidwe ena. N'chifukwa yake Paulo anamtuma kwa Ananiya. Tisathamangire utumiki, tisathamangire kusintha anzathu ifeni tisanasinthe. Ndipo chotsirizira tsiku la lero chimene chikundigwira mtima, chimene chimanditsitsimutsa, nchonena kuti divine mercy comes to us at our lowest and worst moment of life. Chifundo cha Mulungu kawiri chimaoneka mmoyo mwathu pa nthawi imene sitimatha kuchiyembekezera kapena nthawi imene timaona kuti basi fende tatha. Little did the sufferers that day knew that God would come to their aid by converting Paul. Never give up in seeking divine mercy. Amene ankazunzika ndi Paulo tsiku ndi tsiku, chaka ndi chaka, mwezi ndi mwezi, tsiku limene sankadziwa kuti Mulungu akhala mbali yawo, koma Mulungu anadabwitsa nkuyankha mapemphero awo. Nchifukwa kuti ena Paulo atatembenuka mtima ankamukana, uyu sichigawenga chija. Inde amene mukuona ngati zanu zatha, zanu sizidzayendanso, keep searching. Tsiku limene Mulungu adzayankhe simudzamvetsa. Nkutheka mbiri mwa ife adatiyankha kale, koma because we don't open our eyes sitimaona mayankho kumene akubulikira. Ndikutembenuka mtima kwa Paulo lero, tatiyeni abale tiyambe mwatsopano. Ndizotheka kukhala ndi kale lodetsedwa, ndizotheka kukhala anthu ofoka, ndizotheka kukhala anthu olephera, ndizotheka kukhala anthu amene sitimachita kufuna kwa Mulungu. Koma bwino wake tikangovomera kuti Ambuye nditumeni, tikangovomera kuti Ambuye ndinuyani, Iye amatiuza kuti tembenuka, usapitenso ku Damasiko, yamba kunditumikira tsiku la lero. Timpemphe Paulo tsiku ndi tsiku azitithandiza kumatembenuka mtima ndi kumachita chifuniro chake. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.